Mayo payabak po. Miti puntamo kaniting Martes ning kanam ng Domingo ning karaniwan a panahon. Kafiesta ning banal alupa ng Jesus. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan, among Jerome C. Roque. Marapta po kini king gulot, king pasbol. Kilig yun pa ampon ng anak, ampon ng banal Espiritu, Amen. ing ginumantabe kay kayo. At kay kaante mo rin. Kapatad, pagselebran tayo ngeni ing kapiestan ning banal ng lupa ning ginutamong Kristo. Kabang tatangalan tayo ing mal ng lupa, ganakantala ring panahon ay tamo pekikwanang makiwangis kaya. King lugod na at kaya pan kay katamo. Nganing pagsadyan tayang luban, ing panahon ning Kwaresma, sila bantala deting palaspas, at ding abura, gamitan tamo anting tanda, emu ning kekatang kapanisyan, nunemu rin ning kapagnasan tamong magbayo. Ibat kareting abu, lablabyasan ng pasibayo, ing api ning bayong bie, para kekatamo, ing bayong bie, apigtagumpen ng Kristo. Manalangin tamo. O Diyos sa mapamakalulu, lelangan mo kami, iba't king alikabok ning yato, at inaos mo kami, bantok yan ing kekang maya pabalita, kayantabe ning kekang Santa Iglesia. Antabayanan mo kami, ngening sa sadyami ing abu, maging tanda ning umpisa, ning pamaglakbemi, kaniting panahon ning Kwaresma. Pagkalub mo sa, kingi kaming lumakad kilub niting maulang panahon ning sakripisyo. Miras kami king sibol ning bayong pangabayit, kambe ning mi bayong kapagnasan king katuliran. Sumulong kay sana king kasuyuan king kaparaming tao, at magdala kay sanang kapayapan. Pabanalanda kay sana ring kay kaming panalangin, at miras kami katataulian king kekang kayarian, kambe ng Kristo at ning banalay Espiritu manggaman king alanganga.
Amen. Pamamasang ibating libro ng Propeta Isayas. January impamagayunong kako makabiatula, meto nga pati nga po na pamipasakit ning tao king katawana. Duro ko yoring buntok yu katulad daring timbo, at magkasat king silisyo at king abo. Yaningawsan yung pamag-ayuno, yaningawsan yung aldong karapat dapat king Gino. Ewari antike ni uri impamag-ayunong boriko, ing Ginon Diyos ing magsalita. Ing patluran laring tanikala ning pamamusabos, at kalagan laring tali ning pawud, ban itimawa laring mayayalipusta. Pamaklian laring sablang pawud, dakayanan laking kakananyo ring taong daranop, at tanggapan la karimpi bale-baleyo, rin pakakalulong alang tuknangan. Ing pa'y malanan niya, ing taong akakit yung lubas, at ela pa'y burisan sa saupan, ding sarili yung kamaganak. Kanita at kanita yapamo sunlag anting munag ing suluyo, at magluwat, mikamasanting kayong pamikakatawan, kalupa ning sugat a mabilis kinayap. Ing makaligtas sa katuliran maging kalasagya, king kekong arapan, at ing ligaya ning Gino, yan namang maging kambilan nyo, king kekong kagulutan. Maus kayo, at ing ginumat baya, pasaklolo kayo, at iya ipakibat na, at iko Kenny. Nung ilako yun busal yung paud ning pamanalipit, ing kamawong makasakmal, ing amanong makapanasakit, nung pagmalasakitan nyo laring taong daranop, at saupan nyo laring mabubusabos, ingke kombenging sari dulum, maging masalaya, antimoneng aldo kaugtuan. Amano ning Gino. Salamat king Diyos. puso ko. O kakong Diyos, o kakong Ginoo, dawan meng malinis ing puso ko. O kakong Diyos, o kakong Ginoo, o Diyos ko, malunos ka kanako, ulining alang kupas alugod mo, ulining
katapatan, ibigay mo na kanako. Kawan meng malinis ing puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Kawan meng malinis ing puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Sagipan meng biyeko, o Diyos ko, at iligtas mo ko king kamatayan. Kanita matula kong isalita, ingke kang pamagligtas o Ginoo. Kawan meng malinis ing puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Kawan meng malinis ing puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Ayin ko, o Diyos ko, tanggapan mo, mapagkumbabangayin ning anak mo, ing pusong mapagkumbaba at sisisi, kapilan man emetanggian o Ginoo. Kawan meng malinis ing puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Kawan meng malinis ing puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Manalangin tamo. O ginuming Heso Kristo, ing banal mong lupa, ami pampanan king kekang pamaylasa, ining masalangaldo, mas lagya kiligaya. Bustan mong king pamakiya gumike king yato king kekang pamaylasa, tamasan mi mo namang akit king banwa, ing pangabulalag ning kekang ligaya. Ikang mabibiyat magari, kagum ning ipa, at ning Espiritu Santo, Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king sulat ng Santiago. Nuwan niya ing tawong manatiling tapat king oras ning kapagsubukan. Uli ning nung magtagumpeya king kapagsubukan, kamta na imbye, ing ablas apenga kuning Diyos karing malugod keya. Nung ing ninuman matutuksuya king antikaniting kapagsubukan, kapilan man nasasabyan, intuksong ini manibatan king Diyos. Uling ing Diyos, malyaring matuksuking marok, at yan naman netuksuan ing nino paman. Dapot ing tao, daralan yan tukso ng payagyag payamuyot, king sarili ng marok a kayungyungan. Kay bat, ing marok ng kayungyungan, manyuling kasalanan. Ing kasalanan, pangaragul na, mamungang kamatayan. Inya pailin lang kaluguran kong kapatad. Ing sablang mayap at ing sablang ganapakalam, daratang ke katamu manibat banwa.
Babaldog na kekatamo ning iba, apani bataning sablang sala. Biyasang mamaliwa, niyanino naman ning pamanaliwa, alayo keya. King sariling kaburyana, pepalyarya na katamong maging anak na, king kapamilata ning amano ning katutuan na, banketa. Ita mo ring maging pekamumulan diling bunga ning sablang, keyang lelangan. Amano ning Ginoo. Mating Diyos. Mapalad yung taong kekang tuturuanan o Ginoo. Mapalad ya ing taong kekang tuturuanan o Ginoo. Mapalad yung taong kekang tuturuanan o Ginoo, iya ing kekang yayanad king kautusan mo. Kaya ipagkalub mo ing kapainawan, king panahon ning kagutgutan, kabang kukulkulan ding awon para karing darapat dewakan. Mapalad ya ing taong kekang tuturuanan o Ginoo. Ing Ginoo, enalapay gulutan ding kayang memalen, nilakwan ding taong kayang pakamalan. Ing epa mga biran magbalik karing piyukuman, at ding taong makatuliran, karelalang igalang. Mapalad ya ing taong kekang tuturuanan o Ginoo. Deng kakong sasabihan, mitatalusad ko. Inlugod mong alangkupas o Ginoo agad-agad na kong selo. Neng maguguluyeng isip ko, tutula ko ulining sao ababyemo. Mapalad ya ing taong kekang tuturuanan o Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ing amano mo, antiyang sulu amat nube kim pamaglakbeko at salayang saslag king kakong daklat. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo mantabay kay kayo. At kekan timurin. Mamasa king maya pabalita, agpang kang San Marcos. Gaya keka o Ginoo. King panahon na ita, akalingwan ding alagad, ing magbakal tinape. Metong yamu, ing daralanda, king bangka. Mingat kayo nga ng Isus karela. Manginlag kayo king lebadura daring pariseyo at king lebadura ng Herodes. At ngara king metong at metong, sasabyan na iti uling alatamong tinape. Balo ng Jesus, ing karelang pisasabyan, inyakit na nala. Bakit pisasabyan yu, ingala kayong tinape? Eyo balo, at eyo pa aintindihan. Tutulawaring may na, ding ke kayong pamisip, ating kong panimanman, ko manakit. Ating kong balugbog, ko makaramdam. Eyo at tatandanan,
itang mepalyari kanitang pemiraso ko ring 5 tinape, para king 5,000 katawo. Pinanlang kaing amit mo ring atipon yu, karing mitagan. Labilang adwa, ngarang may kibat. Kitang na pang Jesus. Kanitang pemiraso ko la ring 7 tinape, para karing 4,000 katao. Pinanlang kaing amit mo ring tagan at tinipon yu. Pitula, ngarang may kibat. Bakanyan man, eyo pain tinjan, nga nang kinutang karela. Kapatad, ing maya pabalita ning Ginoo. Papurihan keka, O Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, bilang tao na nabubuhay at naglalakbay dito sa mundo, hindi natin maiwasan na tayo ay makaranas ng takot. May ilan sa atin, takot sa dilim. Ang iba'y takot sa aso, sa ahas, sa maniningil ng utang, o di kaya takot din sa ating asawa. May mga takot din sa karamdaman, sa kabiguan, at lalo tigit, takot sa kamatayan. Tunay nga, marami tayong kinatatakutan sa iba't ibang yugto ng ating mundo. Pero ang tanong ngayon mga kapatid, ano ba ang nagagawa ng takot sa atin? Ang takot ay isang likas na emosyon. Ito'y bahagi ng ating pagkatao at minsay pangay nagsisilbing babala upang tayo'y makaiwas sa kapahamakan. Subalit mga kapatid, kung pinahihintulutan nating manaig ang takot sa ating puso, ito'y nagdudulot ng panghihina ng loob, kawalan ng tiwala at pag-aalinlangan, at labis na pag-alala. Ang takot ay maaaring magkulong sa ating sariling pag-iisip, at madalangan tayong kumilos ng may pananampalataya. Kaya po sa Ebanghelyo natin ngayon, malinaw nating nakita ang ganitong damdamin sa mga alagad ng Panginoong Hesus. Nang kanilang mapagtanto, nakakaunti lamang ang kanilang dalang tinapay. Sila'y naging balisa, natakot na baka sila'y mapagalitan ng Panginoong Hesus. Natakot silang baka sila'y magkulang at magutom. Natakot sila sa kakapusan, isang takot na may kinalaman sa pisikal na seguridad. Mga kapatid, ganito din po tayo minsan. Kapag tayo'y natatakot, lalo na kapag natakot tayong mawalan, maubusan, kaya po nagsisimula tayong mag-ipon ng higit pa sa ating kailangan. Naghahangad tayo ng sobra kahit sapat na mayroon tayo. Minsan, nagiging makasarili pa nga tayo. At iniisip natin ang sarili nating kaligtasan kung minsan. Sa madaling salita, dahil sa takot natin, nagiging madamo tayo. Nagiging sakim tayo. At nakakalimutan natin magtiwala sa Diyos. Kaya ang kakambal ng takot ay kawalan ng tiwala. Kapag takot ka, mawawalan ka ng tiwala sa Diyos.
Dahil takot ka, wala ka ng ibang inaasahan, kundi ang sarili mong kakayanan. Nagsisimula ka na rin hindi umasa sa Diyos. Ang tunay na problema ng mga alagad ay hindi naman po kakulangan ng tinapay, kundi kakulangan ng pag-unawa at paniniwala. Kaya't nagbabala ang Panginoong Hesus, at ano po ang sabi niya? Mag-ingat kayo sa lebadura ng mga Paraseyo at ni Herodes. Ang lebadura ng Paraseyo ay panlabas na kabanalan, ngunit kulang sa tunay na pananampalataya. Marunong silang sumunod sa batas, ngunit ang puso nila ay malayo sa Diyos. Nakita nila ang mga himala, ngunit patuloy pa rin silang nagdududa sa kapangyarihan ng Panginoong Hesus. Ang lebadura naman ng Herodes ay makamundong pag-iisip, kapangyarihan, seguridad, at kontrol ang inuuna kaysa sa kalooban ng Diyos. Kaya tinanong sila ng Panginoong Hesus, may mga mata kayo, hindi ba kayo nakakakita? May mga tainga kayo, hindi ba kayo nakakarinig? Mga kapatid, ito rin ang tanong sa atin ngayon. Nakita na natin ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Ilang beses na niya tayong nililigtas, tinulungan, pinatawad, at binigyan ng pag-asa. Ngunit kapag may bagong pagsubok, para bang nakakalimot tayo. Kaya ang kakambal ng takot ay kawalan ng tiwala. Kapag ang takot ang nangibabaw, sarili na lamang natin ang ating inaasahan. Ngunit ang pananampalataya ay paanyaya na isuko sa Diyos ang ating mga pangamba. Kaya mga kapatid, napapanahon ngayon ang paanyayang ito habang tayo'y naghahanda para sa Kwaresma. Ito ang panahon upang ituon ang ating paningin sa mukha ng Panginoong Hesus. Hindi sa kakulangan, hindi sa ating takot, kundi sa Kanyang kapangyarihan at pag-ibig. Sabi nga sa Epistle to the Romans, if God is for us, who can be against us? Kung ang Diyos ang ating kakampi, ano pa ang ating ikatatakot? Walang mas makapangyarihan kaysa sa Diyos. Walang pagsubok na hindi kayang pagtumpayan. Walang kakulangan na hindi niya kayang punan. Kaya mga kapatid, huwag hayaang ang takot ang magdikta sa ating buhay. Hayaan nating ang pananampalataya ang manguna. Sapagkat kung ang puso ay nakasentro kay Kristo, wala tayong dapat ikatakot. Amen. Ilapit talangin ni King Ginoo ding kay katamong kayadwanan kabanga tamong makibat Ginoo mo ke paimborisan king awos mo. Ulitan tayo po. Ginoo, emo ke paimburisan king aus mi. Para king banal ng balayanin Diyos, bang antabayanan ni at lingapan ning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, Ginoo mo ke paimborisan king awos mo. Para ka ring meto yato, bang papanatilianing Diyos ing karelang pamikakasundu, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo mo ke paimborisan king awos mo.
para kareng sablang tao ayatin problemang pupusanan king bie. Bang pangisnawano ning Dios king karelang kaligaligan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo emo ke paimburisan king house mo. Para kay katangan makatipon keti, at kareng kay katang sarili, bang tanggapane ning Dios ing kay katang ain, akayang ikatula, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo emo ke paimburisan king house mo. Nginipuwa doon tamo'y sarili tang kapagnasan. Oy paming mayupaya, ika ingke kaming santungan at sikanan. Pakiramdaman mo sana din ingke kaming kayadwanan, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Malu kami ngang kabilian, dingke kaming daralanan, ing bukod mong kapagnasan, ke kalasangang tanggapan, tinapening katawan mo, alak ning mabiyadaya mo, ainaning kekang balayan, mo Ginoo ing paligayan, mo Ginoo ing paligayan. Tinapening katawan mo, alak ning mabiyadaya mo, ainaning kekang balayan, mo Ginoo ing paligayan, mo Ginoo ing paligayan. Manalangin kayo, kapatad, baning kaya katamong daon, matanggap ya arapaning Diyos, igpang mayupayang tuto. Tanggapanes sana ning Ginoo ting daon karinggamat mo, king ikapurihan po ni kaligayan ning lagyo na king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos sa ipami, itingayin na may daon, king altar ning krus, lalako ning kasalanan ning metoyato. Ngeni, wasa na kami naman sana, king sablang dungis ning kasalanan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabe yake kayo, At kekan temurin, itas yula ding puso yo. makatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tam. Iti karapat dapat ang pamatulid.
Tunepin, karapat dapat at matulid, sukat at makakabos, impuryan at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man o ipa. Ampat king kapamilatan, ning makakabos ng pamaylasa ning anak mo, may biyasa yang kinilala ing metoyato. Nung makanano ng dapat puryan ning kamalan mo, at king sabi ng upaya ning krus, sinibol ing kayatulan king yato, at ing kayupayan ng Kristong mipako king krus. Ulinita o Gino, kami man, kayagum ding anghel, at ding sablang banal, kikilalanan da ka, at king mipnong tula, ngamingan ngening pupuri. Banal, banal, banal ya Inggilo, Diyos mayo paya, mit mo'y banwa, ating lagwat, kingke, kang ligaya, Osana, ingakatas-katasan, wanin daratang, king lagyuning Ginoo, wanin daratang, king lagyuning Ginoo. Osana, Osana, ingakatas-katasan, nuaning daratang, king lagyo, ding Ginoo, nuan, ing daratang, king lagyo, ning Ginoo. Ikapining banal o ipa, iking sibol ning sablang kabanalan, ulinita, ipanigapumi, itugtugming espiritu mo, anti mo yung titi pangambon kareting ayin mi, ban pabanalanala, at parake kami gawa na lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayon na kusang loob dinaw ning biyena, king pamaylas at kamatayana, kinwane ing tinape, pepasalamat yakeka, pirasone, at dinwang neiti karing disipulo na ngana. Kunan yiti, ikayungan, at mangan kayo kaniti. Uling iti, ya ing katawan ko, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay badning apunan, kinuwaning kalis, pasibayo yang pepasalamat keka, dinwang neiti karing disipulo na at ngana. Kunan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti, uling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti, king pamigaga na kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang yaning gaganakan mi oy pa,
ing kamatayan at pangasubli ng mebye, daraon miyakeka, iting tinape ning biye, ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misalusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing banal na kapulungan mo, ang makalaganap king meto yato. Ban mi ganap king lugod, kambe ng Leo, ing papa mi, at Florentino, ing obispo mi, at ding sablang pari, ang pondiakono, at ding sablang susuyo king banal, a kapulungan mo. Ganakan mo na naman ding kapatad mi, aminuna ning pipaynawang, king pihong kapanayan, king pangasobling mibye, king pakalulo mo, idala mula ating sablang mingayo na biye. Ketang masalang harapan mo, pakluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat, magkamit king biye alanganggang, pankambe ng Nuwan a Berhen Maria, induning Diyos, kambe ng San Jose, ing esposo na, kambe ring Nuwan Apostol, ading sablang banal, ang mabibiya kalugudod keka, king keka banding panahon, apuryan ng pun, apiligayan na ka, sa nagking kapamitan ng Yesu-Kristong anak mo. Per ipsum et cum ipso et in ipso, estibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritu Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Makiwangis king banal ng lupang Jesus, nga tamungening manalangin king ibpa. Ipamiatsuban Misaman yang lagi mo, datang ke kami, ing kayarian mo, ipamintuanin mo. Etiking yato at kinbanwa, ipamintuanin mo. Kanan mi
O ginuming Yeso Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, emo sana babalikdan ding kasalanan mi, nunaing pansinan mo, ing kasalpantayanan ning Santa Iglesia mo, layon meng pamayapan at pisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ning Ginoo mantabe sana kapilan man ke kayo. At kay kan, Timorin. Idwang tayang yeni ing kapayapan king metong at metong. Kordero ning Dios sa milalako, king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios sa milalako, king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos sa milalako, ing kasalanan ninyato, ibiye mo ke kami, ibiye mo ke kami, ibiye mo ke kami, ing kapayapaan. Niyo ing kordero ning Dios, niyo ing milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayayawos king apunan ning kordero. Matampang tanggap kay ka. Tapos tigkas may nga mga ano mo. Kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, isadsad na katangan sana, hangga king biye alanganga. Amen. Achuku kenio Ginoo, sabihan mo kakuing buri mo, nanumaning yutos mo kanako, matula at makasadya ko. Nanumaning pagawa mo kako, babiye ke kaing puso ko, menaya ko king mit mong kabibabatan, king ginawa ka kong ko kayang pakiramdaman at linigtas na kuking kasiran at yuko keniyo Ginoo, sabihan mo kakuing
utos mo kanako, matula at makasadya ko. Nanumaning pagawa mo kako, pabiyeke kaing puso ko. Manalangin tayo. Kingke kang ganaka o Ginu, paslagmesa na ke kami ing malam alupa mo, banking matibe kasalpantayanan mi king upaya mo, at kapamilatan daring banal mong misteryo, magwagi kami karing pamanamuyot ning yato, at king pamaglinlang ning kasalang. Ikang mabibiye at magari, manggaman alanganga. Amen. Pasalamatan po natin ang nagbigay ng isang makahulugang homilya, no? Sharing sa atin, no? Si Father Mark. Palakpakan po natin si Father. Thank you very much po, Father. Inginuman tabay kayo, At kay kante bendisyon na nakongan ning Diyos sa mayupayang tutu, ingib pa inganak, at ing banal ay Espiritu. Amen. Ing misa mi daune, umena kayo at makilupa kang Kristo. Salamat, King Diyos. Balayana talatuki, balayana mituburan, balayana inaus mo, balayana pinili mo, balayan mo o Ginu, kaya ng pakayapan, kaya palabungan, kaya pabanalan.